Miss Rwanda uricigatiye utarabona umusimbura, uwo ni Miss Muheto Divine, ari mu maboko ataraye, arafunzwe. Yandi magambo, Muheto, Miss Muheto ubu arafunzwe. Ni apana ibi byafata ku mavuta, fata ku mavuta nabibabwiye kuva ku munota wa mbere mpaka sasa hivi. Yende dakoro umuntu utazemera uburyo inzego zikora, uwo ngo azaje gushaka ahandi aba. Yewe ndi dakoro nibiva kuza bafata uruki bagire biye mu nkiko niba sanga afite ibyaha muziriki. Rero yengeye ibyaha byo gusanga yarajyo ibiyobyabwenge, yifitemo ibiyobyabwenge, ngo basanze akoresha ibiyobyabwenge. Yakoreshaga icyayi cy'ingagi, yakoreshaga icyuya cy'ingagi, ngo yanywaga icyuya cy'ingagi cyinshi. Sharing space mfite inkuru ebyiri zakasa mutwe, mufungure musharinge mutera agatebe. Are you guys ready? Mwamaze gushyiraho agatebe. Nyuma y'ibipimo basanze, reka dasome inkuru, reka inkuru nyisome. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko Sengabo Jean Bosco uzwi nka Fatakumavuta uherutse gutabwa muri yombi yapimwe bagasanga ibipimo byerekana ko yafataga ibiyobyabwenge. Mungu wangu. Yanywaga icyuya cy'ingurube. Urumva? Ntabwo ariyo nkuru inzanye. Mureba hejuru. That is not the case that I am here. Ntabwo Fatakumavuta ari utumye mfata uyu mwanya muri aya masaha ngo nzize nkore space y'igicuku. Never. Breaking news. Who is ready to hear? Just comment. Ndashaka kugira ngo munyereke ko muhari. Mbatemo iyi ngiyi ni space y'iminota ibiri. Iyi ni space y'iminota ibiri. Ntabwo ndi butinde. Ubwuza hari n'ibyo ntabwo bihari. Kandi ndagahita ngasiba. Urumva? Ntabwo breaking news ari iya Fatakumavuta. Oh no way. Hell no. Fatakumavuta bamusanzemo ibiyobyabwenge, bamusangamo umugo, bamusangamo urumogi, bamusangamo icyuya cy'ingagi, bamusangamo buri kimwe. Bimwe bashinjaga ngo bari kubasanga bari muri aho. Ntabwo nshyigikiye ibyo ngo yakoraga, ariko n'ubundi n'abamwibasiye. Are you here? Ko ndeba bari kugenda bufurira buhoro, ibi turabigira dute baho. Okay. Nyuma ya Fatakumavuta yuko dosiye igiye gushyikirizwa urukiko, Kigali iri gucunga umuriro. Ntabwo byoroshye. Urubyiruko rwiza akasa mutwe. Breaking news. Ariko mukunda amakuru. Murabona ukuntu bamwaturamye. Murabona uko mwaturamye. Murabona ukuntu mwateye agatebe. Iyi nkuru nko bunetse kuyibabwira mwabigira muti. Apana ibi byafata ku mavuta. Fata ku mavuta nabibabwiye kuva ku munota wa mbere mpaka sasa hivi. Yende dakoro umuntu utazemera uburyo inzego zikora, uwo ngo azaje gushaka ahandi aba. Yewe ndi dakoro nibiva kuza bafata uruki bagire biye mu nkiko niba sanga afite ibyaha muziriki. Rero yengeye ibyaha byo gusanga yarajyo ibiyobyabwenge, yifitemo ibiyobyabwenge, ngo basanze akoresha ibiyobyabwenge. Yakoreshaga icyayi cy'ingagi, yakoreshaga icyuya cy'ingagi, ngo yanywaga icyuya cy'ingagi cyinshi. Go. That was not the matter that we are here. Ntabwo ariyo mpamvu itumye turanga muri iki gitondo. Biravugwa ko iri jambo muri sigariho muri ryumve. Biravugwa ko iri joro ryakeye, turi kumwe, iri joro ryakeye Miss Rwanda
uyicigatiye utarabona umusimbura uwo ni Miss Muheto Divine ari mu maboko ataraye arafunzwe. Yandi magambo, Miss Muheto uwo arafunzwe ni nyuma yo kugonga ipoto atwaye imodoka, akagonga ipoto n'imikindo, akaba yahise afatwa agafungwa. Ubu tuvugana Muheto akaba ari mu maboko ataraye biravugwa. Noera igicukura shaka that was the news. Ariko abantu muri babi ngo fata kumavuta ngo nakanigura umubwiye abandi ngo nabamwe kumusaraba ntimushobotse kandi muzo bavuga ati ngo fata kumavuta turagukunda uvuga ukuri. Iyo bagiye kumukanda ijisho ngo bambwa. Niko mumeze nk'abaheburayo, mubaze nk'aho bababye Yesu yarabwizaga ati mwigisha ni wowe, bakamukurikira akabatuburira imigati. Bagiye kumutera bavuga ati nabambwe, barababamburwe sha. None ibinyiga biri kwandika muri comment ngo fata kumavuta nabambwe. Tubana namwe uko bimeze, muri kumubamba kandi mwe mwamwoshyaga ngo navuge. Okay, that was the news. Niyo makuru ariho. Muheto, Miss Muheto ubu turi kuvugana ari mu maboko ataraye. Amakuru mujyanayo niko nawo Noera agapeti bidasha kapeti gakonje uzamuyerekana so ngayo guko. Ibindi ni afternoon, n'ibindi muraza kubimenyeshwa nyuma. Mukunda amakuru kubi nuko byifashe mu murwa nyuma ya fata kumavuta. Inkuru igiye gukurikiraho ni ya Muheto. Ubwo utanyumva natumuke ngayo guko.